Bienvenido. Vivir Life presenta el dolor que no hace ruido. Mi deber en la tierra fue claro. No vine a conquistar, ni a persuadir, ni a ser recordado. Vine a servir a la creación en la medida de mis posibilidades, a cuidar lo que me fue dado, y a no dejarlo más oscuro de como lo encontré. Algunas vidas no hacen ruido. Algunos dolores no se anuncian. No llegan con drama, ni con un momento que otros puedan señalar y comprender. Ya están aquí. En silencio. Persistentes. Incluso cuando nadie los ve. Esta no es una historia de superación. No hay victoria al final de esto. No hay transformación que vuelva significativo el dolor de la forma que el mundo prefiere. Esta es una historia de permanecer. Algunos despertamos ya cansados. No porque no hayamos hecho nada el día anterior, sino porque el cuerpo nunca descansa del todo. El dolor trabaja de noche, en silencio, con fidelidad. Al llegar la mañana, ya ha cumplido su tarea. El mundo respeta la lucha visible. Entiende los yesos, las vendas, la sangre, la urgencia. Sabe cómo reaccionar ante las emergencias. Pero no sabe qué hacer con la resistencia que no tiene fecha de término. Con cuerpos que funcionan apenas lo suficiente para ser ignorados. Hay dolores que no tienen testigos. Ocurren a puertas cerradas. En mañanas lentas. En tardes largas, donde el tiempo se estira y nada cambia. No hay aplausos para eso. Tampoco hay lenguaje suficiente. Así aprendemos a cargarlo en silencio. No para ser valientes. No para inspirar. Sino porque no hay alternativa. La lentitud enseña cosas que la velocidad nunca enseñará. Despoja a la vida, hasta dejar lo que realmente permanece. Aliento, conciencia, memoria. Cuando el cuerpo ya no puede avanzar con prisa, el alma se ve obligada a permanecer presente. No creo que el dolor sea un castigo. Tampoco creo que sea una lección enviada desde lo alto. Creo que es una condición de lo humano, en un mundo que venera el movimiento. El error no es la discapacidad. El error es una cultura que confunde la velocidad con el valor y la productividad con la dignidad. Una cultura que solo honra las vidas cuando se mueven lo bastante rápido como para ser útiles. Algunos caminos no se recorren con los pies. Algunos viajes se miden en paciencia, en espera, en aprender a existir sin desaparecer. Permanecer no es fracasar. Permanecer no es debilidad. Permanecer no es rendirse. Es elegir estar presente en un cuerpo que ya no coopera con las historias que otros esperan. Hay vidas vividas en silencio que contienen más verdad que los éxitos más ruidosos. Vidas que no brillan, pero resisten. Si aún estás aquí, no necesitas justificarlo. No necesitas explicar tu dolor, tu ritmo, ni tu silencio. Permanecer ya es una forma de coraje. Los mensajes fueron entregados como se pretendía. No todos fueron escuchados. No todos fueron recibidos. Pero fueron liberados al mundo, con buena fe y con verdad. Ahora mi tarea está cumplida. Navego en el aliento del que nace toda creación, devolviendo lo que fue prestado, dejando atrás lo que fue aprendido. Que el bien continúe. Que la vida siga.
que la creación permanezca en las manos que la formaron. Gracias por tu apoyo. Suscríbete y sigue el viaje. Be safe.